I kahini ongkha gwnang bai bikra no tuinai slamjakmani. Kaisa kwrwi nukhungni borok gwnang rok bai satokjakmani. Gwnang nog ni borok bikra nog ni borok no chajakmani. Hinkhe buphabo bikra nog ni borok no chajakmani. E jagao ebono phunukjakha. E story o puila o no chwrai no khwnai khwlwui tongmani nugo school o thangna bagwi. Jora o bo buma bo lerjagui nai daktui buini aro samung tangui yani bagui daktui thangui paikha. Bono school o naithani hinui nai sai kwlangui. Jora o no bo hinkhe kaisa gwnang poribar o samung tango buma hinkhe. Gwnang hinkhe no bo sun class thubui direct achukgui tongo. Samung tangnai no tamo phaiyako hinui naisingui tongmani haikhe tongkha tako. Jora o borok ni nogo borok masa phaijak borok bai bo kok salai tongo. Kok salai tongmani jora o no borok ni samung tangnaisa phaisok paikha. Phaisok paimani yago hinkhe no bobo bono nuhunka. Bono nuhunui direct sun class khulogui nai bo nahankha. Boni haikhe nahanmani abo kintu boni tongmung chaya. Haikhe burui bo chititui fano kwrwi nukhungni borok ongjakmani bagui borok aro no samungma tongo. Haikhe bo samung tangna bagui nog bisingo habui thangkha. Jora o bo bono nairwkha. Nairwgui aboni logi ni borok no nogo thangchiri hinui nai rwui rohorkha. Bo samung tangani phainai bo bai kok sanani bagui nai. Jora o no samung tangnaisa no nahanui tongkha. Samung tangnaisa hinkhe borok nogo daily no samung tango. Phungai khe no phaiphai samung tangphio. Jaga o hinkhe no bo borok aro samung tangmani phaipra hinkhe bo bono mokol sitra bai naio. Aboni bagui burui bo sai mano. Haibano kwrwi hinjakmani bagui bo borok aro daily phaiphai samungma tongphaio. Hinkhe ekdin o hinkhe tamo ongkha abono chwng bwskango thangui nailainai. Samung tangnaisa burui samung tangui tongphuru hinkhe bo boni ukolog thangui nai mokol sitra bai thangui nainai tongui o. Jora o burui sibano sia haikhe samung tangui ma tongo. Haibano burui bono jolijago. Kwrwi ongmani bagui bo borok aro samungma tongo. Burui bono kaka rok rengkha hinkhe bo jolijago. Kaka ta rengdi bono kaisa boni bwsani bumung khuinai rengdi hinui sao. Haibano burui belai khe dukhu nangjago. Haiba kwrwi ongmani bagui borok aro samungma tongo yogya. Bo hinkhe kaisa gwnang. Gwnang hinui kwrwi no haino je borok ni itsa mate khe khai o. Haino hai gwnang ni bwslabui yango school tongnai faising bachalaigui phaikha. Gwnang ni bwsala hinkhe kaisa chaklui. Bo burui hamjakani bagui school ni borok no laimani nukha hinkhe nai kok sanani bagui bo school chuti rwiyasi ni swkang no phai tongphaio jaga. Hinkhe jaga bo phai tongphuru no school ni borok no masa nukya. Haino swrapchani borok hinkhe school ni masa phaimani nukha. Je school ni phaimani borok hinkhe abo kaisa bikra ni bwsa. Hinkhe bo bono sinika borok ni nogo samung tangnani bwsa hinui nai. Jora o bo bono kok sungmani samung tangnaisa ni bwsa boi kok sana nangya. Mwkhang khui nai lai thangka naikha. Jora o bono kok sungrwkha haibano bo kok saya. Borok nogo buma samung tango hinui nai tikhlai rwnaisi hinui nai haibano boi kisa kok sawui nai bo aroni thangui paikha burui. Yango hinkhe yang buma gwnang song ni nogo samung tangphano aram khe ma tongya yang kosto khe tangui ma tongo. Haino yang samung tangphuru bo kosto najago hanang panang khaijago tei tong sitra rok khaijago. Haini bagui no jagao samung tangui tongphuru bo gwnang sun class thupjak thangui nai aro bo bai jamila ongkha. Jamila ongphuru no buma bo daily gini kajago ekdin o hinkhe tamo ongkha naidi. Yango hinkhe bwsai thuyamo paralysis khlaijak. Haini bagui no bo buini nogo jesu kosto ongphano buini nogo thangui nai samungma tangui o. Aboni bagui bo nogo phaikha hinkhe bwsai paralysis ongjak phano bo bwsai no maar khe hamjago. Haibano bo bwsai no ador bo khai o. Hai dukhu nangjakmani bo je kosto manmani haibano bwsai no sai khwna rwya bwsai dukhu nangjak se hinui nai. Gwnang sun class thupjak hinkhe bo din o bono hanang panang khaimani roman rok naimani bagui nai burui phaiglakna hinui bono khumtui rwui tongkha. Jora o no burui bo phaisogui rwphaikha. Boni malik no khumtui rwui tongmani nugui nai bo thangui nai kaka rengui kha. Jora o no bo khumtui rwnani selejak bisima rok saka hinui nai boni samung tangnai no yaphai rwkha khumtui rwgradi hinui nai. Khumtui rwpainai nogo thangui nai boni mai mui kwchang no muthungui tongphuru. Haino hai sun class thupjak gwnang bo thangui nai bono romani naikha tei boni kano yak rwkha. Jora o no burui yak kan ni yak norwui nai saka nini chulung mulung no ang
nungmani onek jolika hayungmani kesri rjagan hinai a buri bai sajaka afro na sankla thupjak pa anda haini khipka hinai jol jaka tako joli jagoni begdom siring ongui tongkha kisa kiri jangman hayengkha bo direct bukhugora yak ruinai siring ongui tongkha a jora o tei burui no kunu khairakliya haikenai a burui no bo kunu tei saliya a burui bo tei tamo khaichilai nogo haike no thangui paikha. Hain hai taini dino hingkelai buma boni aro tei thaini hai thangani nangjagokha tamoni thangani nangjagokha himankhe boni bwsani porikha fees rwjaknai taini dino hingkhe rang bo nangui tongkha haini bagui bo a gwnang sankla thupjak rok ni aro haini hai thangui rang sanuyani nangjagokha a rang sanui phuru a gwnang bo a jaga faida tisakata boto rang nangui tongkha jokon bono ang advance rumiya je ang samani ani kongma tei khanaka hinkhe ang bono rui mano abo hai kelene bo kha kawinai bono saka ang je samani mote ongkha hinkhe ang nono nung rang jesung nang asuk rui mano hinui saka jodi ang samani mote ongya hinkhe nung thamaka ironi ang advance rang rui maya hinui a burui no saka haini a burui haikhe sajakmani karui yang bwsai bo paralysis samung tangui maya hinkhe bo buibai haikhe sajago yang bwsano bo rang rwjaknai bo tamo khainai khaiya kunuphan bailmai angui duk phunangjagui kap winai mok winai thangka nok phaising hinkhe bo tak nogo re soguinai sogui next part o chung nailainai. Tomung nor ei video no nai chajak tongkha hinkhe share khairidi tei like kaisa khainari tei subscribe khaiyako hinkhe subscribe khainari tini bagui usungno hinkhe next video ni bagui ready tongdi tini bagui usungno bye.